Ĉu vi havas simbolojn de rezisto en via domo? Kiel plantoj rezistanta konstruaĵoj? Mi piediras sur la konkreta plankon en mia domo kaj atentu plantoj. Plantoj. Ĉi tio estas malgranda. Ĉi tio estas speco de grimplanto. Certe estas malfacile koni pli specifan nomon, sed kreski sur la muroj. Mi rigardas la korton de mia domo kaj la tegmento de la aŭtoriparejo apud mia domo havas kakton. Floro naskiĝis sur la strato. Preterpaso vi tramoj cae busoi de la stala rivero. Floro, ancora opala, escapas la policon cae rompas la asfalton. Silente, paralizo la comercion. Mi garantias que Floro nascidis. Dia coloro ne indas rimarcon. Dia i petaloi ne entendidias. Dia nomo ne trovidias en libro. Di malbelas, sed ia estas floro. Mi sidas sur la planko de la nacia ĉefurbo je la kvina posttagmeze, kaj lante fingrumas la formon malfortan. Apud la monto ŝvelas densaj nuboj, blankaj makuloj moviĝas sur la maro, ŝokitaj kokidoj. Di malbelas, sed di estas floro. Di penetris la asfalton, enuon, naudzon, kai malamon. Brasila poeto Carlos Drummond de Andrade.